Karibuni, karibuni, karibuni chitab kalenjin neisubech eng kebeberwek cheimi, chomi emetab Kenya, chomi emetab Australia ak emotinwek tugul. Kakibwa eng tetutiet ne notok kichame nebo ikere ne chitab kalenjin, kebwatwet the legend nebo kalenjin gospel artist boiyot Joel Arap Kimeta kole ikere ne chitab kalenjin, ibwatyi ne? Ko kakibwa kora eng tetutiet kimi abe special episode, episode number 44 eng betutab rani ak tonyo nekakoit kichomegei eng emetab Australia, ole Adelaide, South Australia. Ah, ne korom korom tikomi kityo miondo emetab Australia. Nginyo Adelaide ko korom kasit, kale machamchin biik akoi olimbo 2024. Ndelen iwe Melbourne kotiko korom olimbo Melbourne, Australia. Ngelen iwe olimbo Sydney kotiko korom, iwe Western Australia, lakini kichomegei eng emetab Australia. Karibuni eng show nenyo, episode number 44. Ameche kityo ilaikan, ameche ishean, ameche kityo itach chorwa neng'ung eng ole mi eng saishekab koraki, ilechi kakeitu tetutiet ne notok chome icheket, notok kakesom kityo kele laikan, shean, amu to nekitinye eng betutab rani ko tot ake kabisa nekibendi sikenetegei safarinyi. Ameche kityo moja kwa moja kong'ete ole Adelaide, emetab Australia, ebe akoi emetab olimbo the Wright Brothers o emetab olin. Ameche kityo acknowledge and presence chebo engineer nenyo, notok engineer Janet Chepkogei, komi kebebertab olimbo California eng kemboutab rani, akosubech chini kwa chini ak kijana wetu naiwei boisiet eng olimbo county nebo Uasin Gishu, notok ko Manuela Kemboi. Asante sana. Ak notok ko Dennis Kirwa Tirop komi ole emetab Australia. Ak karibu, karibu Bernard Chepkech, kale live from olimbo Timborwa, Baringo County. Karibu balosi amune Owayo Aspel Soimo, karibu Soimo all the way from Dubai. Karibu balosi Peter Rono. Kongoi, kongoi Hosea, kongoi eng kebeberta notok kimite olimbo Adelaide, South Australia. Kichomegei eng olep Ohio, Columbus, ako kimeche ketachak eng tetutienyo nebo tos ikere ne chitab kalenjin, episode ne namba 44. Eng betutab rani kemitei emetab France, oking'etye kebeberta nimbo Burgi kokesungukan kikemong'une Eldoret nyekebwa rani kebendi ole France. Mokingen kele kitokchini kono wikino, lakini kibendi kora kotekecheng'e biikchok eng tokwek cheterchin anan kebeberwek emotinwek cheterchin sikekas kele une kisubotun kionwa. Ko chito nekitinye eng betutab rani ketinye Dennis Kipkos, Dennis Koskei kobun emetab France, ko kimeche sikekas sabarinyi. Ko kotomo keker kele kinyorchin emonito bo France, kemeche toonyo kokatech eng betutab rani kityo kole chamgei sikenai kele kakoit ikatech toot. Ochamegei biikab Kalenjin, chamgei. Ane kekureno Dennis Koskei, abunu, amenye France, abunu Nandi, a chitab Nandi, Mosop. Kongoi, Kongoi, kongoi. Ambassador Peter Rono. Kongoi, kongoi, kongoi. Ameche sikokenach kele ibunu ano kotomo keit yoto, lakini ngano kelen karibu, karibu Dennis toonyo kakokas toot kobun kebeberta nebo France. Kebendi kechoktoi kikere kele iye kongoi akobo meche kityo kotekesom kele biik cheosubech omwoiwech ole isubech kobun ano. Akere Aspel Soimo u nekakemwa, Abraham Rono, karibu Evans Keitany, kemeche ketachin watching from Nakaya City olimbo Tokyo anan Japan. Guide Mano Kilel kokere kosubech kora. Ko imeche kesom kele laikan ak ishean ak imwochi chorwa ilechi oye shean ak chorwet asikobit ketestai eng betutab rani. Otindiotab inendet Dennis abwoti ale akoi kocherin eng oret age anan ko age. Ko kebendi ketesetai kou yu kakakimwa anan eng chikilet nekakichikil ko kakinyoru kele emoni France nekakinyorchi toonyo kotindoi area nebo 640 679 kilometer square, notok ko kergei ak 247,368 square miles, namba kono, namba 42 eng ng'ony komugul. Tinye population nebo 68.4 million biik eng 2021 census. GDP, nginer mokornotetab emoni, ko mokoryo emoni anan mi namba 11, tindoi mokornotet nebo $2.551 trillion, ko namba 11. Per capita income ngepchei mokornotetab emoni konyoru chi age tugul koboto Dennis 39,257 dollars eng abwoti ale namba 20 eng ng'wony komugul. Official language nebo emoni ko French anan French, lakini abwoti ale emoni nga kikipchei ngitokoste komi kebeberta neng'ololi German, tereku komi neng'ololi Italian amu emotinwek chekipchei tugul, lakini official language ko French. Religion eng 2019 komwoe kolen 51% ko Christian anan Christians, 40% ko nekit ko no religion 40%, lakini 51 ko Christianik, ko 5% ko Islam, atya inyo chun alak ko undecided ko nekit ko 1%. Tuguk chekinyorchin kebeberita bo France ko anan facts chekokinyoru chebo France ko abwoti ale nekit eng ng'wony komugul ko na emet namba agenge nerutochin biik chechang kosir emotinwek tugul. Eng kenyitab 2018 ko kirutochi biik 89.3 million kiprutoinik chekiba France. France kora ko nekit ko kikonyor Nobel Prize winners chebo literature kosir emotinwek tugul eng ng'wony. Emoni France ko kikoproduce anan produceni chekokile 1.7 million tons chebo cheese, akotindo tofautishek anan different types 1600 anan 1000, yeah, 1600 types chebo cheese. So ikere ile indoitoi eng ng'wony. Ko emonito ko naat kora eng ng'oliot necham kemwoe kelen boskilishek cheki chekompiteni cho kimwoe kelen Tour de France ko ko mite emonitok ako kitindoi kenyisiek 100. Kikowinen emoni World Cup konyil 2, 1998 ak 2018, ak kwanyun France ko kikohosten Olympics 2 eng kenyitab 1900 ak 1924, ak abwoti ale 2024 ketokchinigei kebebertab France. Ikere ile kikwai tuguk cheechen emoni, boto cho kimwoe kelen the G7 ko emet agenge nekim eng ng'wony. Ko kebendi ketesetai ko kou yekakimwoiwo ketinye toonyo eng betutab rani ko kibendi ketepse ko Dennis, yekibendi ketesetai kemwoe kele feel free iboisie language neikere ile comfortable. Angen ale ikose French lakini makose chi eng French, ko kimeche sikeboisie kiboisie Kalenjin atya keboisie Kiswahili ak Kiingereza, lakini meche siko kityo ikatech eng French amu makose biik chechang French. Ko Dennis, ko Dennis ko kimeche kityo kenai kele Dennis ko ng'o, kikisikyin ano Dennis, kokwet ingiro, atya isoman primary ano ak iwe secondary ano Dennis? Ambassador Rono, Dennis nekit ko nokilen Hustler, Hustler original amu ole kikisikchino Nandi, that's Nandi County currently. Kikeny kikuren North Nandi. Ki Nandi district sikepchei kobun aeng'u kobit North Nandi. Rani kemi Nandi County tugul. Area nekilen Mosop village anan sublocation ko Ndalat. That was 1988. Ba ng'alekab sukul kiasoman just local schools, nothing fancy. Ma manyoru any advantage while I was growing up. Kiau lagok alak tugul, like every child in my village. Kaya kityongan I thought I was a little bit disadvantaged because my story is a bit unique in such a way that kingaetu I was brought up in a somehow broken family. Ki manai kwaninyu ale ng'o. Then my mother had some disease nekiu daktari when I was an teenager. Agoi 18 years, that's when she passed on. But that was the time I completed high school. But the childhood by itself was a bit unique by itself. So I've struggled like any other person. Yeah, I went through anything that an ordinary child goes through. What I went through ngira nga ngunon what I am, you might say it's difficult. Lakini angen chang lagok chebendi through what I went through, and it was not like anything that could stop you to achieve what you want. It didn't. And Ko then I went. Dennis kemwoiwech ile maina akot ile baba neng'ung ko ng'o kosirto mama neng'ung ko kaitar 18. Yeah. Kimeche kora imwoiwech Dennis ile eng family neng'wong'et ko itindoi cheotupche anan inyegei ako Yeah. oata namba ata eng oling'wong ako Namba aeng. kemwoiwech kora ile challenges chekinyoru kiui sobet ole kaimwaite uyo kiui sobet eng yotok. So ameche imwoiwech a little bit about your family, immediate family. Yeah, in my immediate family, the chito inye nekikirikyine kabisa ko ko gogo Batiem. So that was the person who was really close to me nekiribo ko aming'in akoi. In fact, angot by the time I was 11, I still thought she was my mother. Amu kingen nenyo kingesikyi la kingesich lakwa mami kwan kou nekikure Waingereza bastard, and in Kalenjin it was not well received. So kikimetoi lagok chuto kakisich si kecheng boyot nyo akoyan boyot kelen just anyun lakini mi nebo kelat ara imutitoi angen amu nekikiungan ak kapkogonye komakoset mama konyor tibik alak somok lakini komi chepto neo nekikimi twai kapkogo so ko a namba aeng eng tibik ang'wan ak kwanege murenet ak kwanege nekiwo sukul in all my even in my extended family. And angot kiatinye and I have an uncle who was almost my age, but when I was growing up I thought he was privileged. Amu he could get what he want ane kiteb kweyot ko rahisi otuitosi ak. But it taught me somehow to appreciate what you are. I'm saying I was not loved. Eng ng'alekab chomyet, I think I was really loved. I got what I needed to grow up, which is food and love. Ng'alekab ingoriet inye kikikine sulwalit inye ko nyoanyikisit kama kosir iwirte not. But that was not the real challenge in my life. It's not not having new shoes or wearing old clothes on Christmas. That was not the real challenge. I think real challenge for most count on. That was the challenge. But all the rest, actually, people might feel sorry for me, but I really had fun. Angot ilabati ak keldo ibiroti beek kotorin katok. It was fun by itself. Ko Dennis kongoi mameche ale mutyo amu ara ma kinyo beet yekiitu kikoi koteiwe secondary amu kemwa in eng primary kele kisirto in mama neng'ung mongen ko kaitar high school anan kotomo ako itebe kap kogo kikoi iwe secondary. Dennis ngapi frisen Dennis mana ale kalya eng yo. Agere uyo ka frisen lakini mami ng'ala. Dennis uyo ka frisen lakini amang'u ale wekse. Agere biik chetukoingiani karibu. Agere Jiri Brenda kale wow. Jiri Brenda kale Jiri Brenda nga wow, my neighbor there is from Kaptingia Simat now in Mali, South Asia. Karibu sana, we thank God for everything. Kongoi kongoi masi nyikowal Dennis kot kongen kap chitab Kaptingia. Kongoi nice following from Olimbo Elkeyo Iten Elkeyo Marakwet. Kongoi chitab Elkeyo Marakwet. Kongoi agere Moses Lagat. Moses Lagat ko alumni nebo tetutiet isubech all the way from Olimbo kebeberta nebo Dubai. Aboyot karibu sana Olimbo grandson Ledama. Grandson Ledama kosubech kobun kebeberta nebo Olimbo Narok. Kongoi chitab Narok. Agere Dori Chelagat, Dori Chelagat, karibu Dori Chelagat all the way from Olimbo kebeberta nebo Eldoret. Chitab Olimbo Optifen karibu sana. Agere kora isubech noto ko tune in from Northern Territory. Kongoi Nixon noto ko tawat neisubech eng tai yo episode number 47. Karibu sana Nixon all the way from Olimba Darwin, Australia. Kongoi agere kora noto ko Sang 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 Victor, Sang Victor, Sang Victor, karibu sana Sang Victor kosubech all the way from olimbo Chepisas eng county nebo Eldoret anan Uasin Gishu County. Agere kora Chepkogei Prudence, Chepkogei Prudence, karibuni ketestai ak tetutiet agoi koi kakesunet ak ketinye toot eng betutab rani toot notok notok Dennis Koskei, Dennis Koskei kobun kebeberta nimbo county anan emet nebo France nekakinetegei tuguk chechang. Agere boiyot Arap Mutai, Mutai mwenyewe kosubech all the way from ole Adelaide, South Australia ak biik choingioni ameche kelaikan, ameche keshean asiketestai ak sabarit nebo toot nebunu kebeberta nebo emetab France nekakinetegei sabarit kabisa, sabarit kawatoigei lakini tiketesetai ak sabarit. Karibu, karibu balozi, karibu balozi. Kongoi, kongoi Hosea, ak akere struggle nito nyo amu mi rutoi. Abwati ale ine kakinyorchi emetab France lakini mi rutoi olimbo Malindi olin, so mi oret ko kokanyo tua olotok ko tokotyemei kosubkei ak muswoknotet nebo barabara ak ne ko abwati ale komatyanit ketuitosi ak inendet sikobit ketestai eng tetutiet nekibendi kekere. Ko kou ye kakemwa emonito bo France ko chang kiprutoinik chebendi emoni kosir emet age tugul eng ng'wony komugul. Inga language ko French ko nekit kotindoi kiprutoinik chechang ne emet agenge nerutochin biik karibu 87.3 million people in 2018 kityo. So ikere ile indoito eng emotinwek tugul. Ingao emoni bo America ko kiprutoinik cherutochin France komeche sikoi kenai kele ngu amune sikochang kiprutoinik chebendi emetab France akomi ng'oliotab language nekekere kele korom lakini still kochang biik chebendi emonotok. So abwoti ale agenge amune sikorutochin biik ko kakimwa kele chumbek kochome ng'oliondoni kikure cheese ne nekit konyoru anan produceni emoni 1.7 million tons chebo cheese types 1600 chekikechop eng emonotok. So chumbek kochome cheese, cham kondoito kebeberta nebo America ngiwe ole kikure Wisconsin ko nekit komi ng'oliotab cheese ako chome bichu cheese lakini indoitoi France akobo cheese ako chang tuguk anan kororon France. Ngiwe olimbo Nice itokchigei iwe mi taonit agenge anan nekemwoe kele Monte Carlo ingasine Monaco ko nekit ko a kingdom nemining lakini mite orititab France. Ko ngiwe Monaco ini Hosea ko ngiker karisiek uyo kikisiche uyo kimokechobei kororon karisiek kabisa. So neikwonge ile ano ako ng'eringen polisiek taoninotok, mami okot polisiek, kiboisie cameras kityo, so ako kali kiy age tugul. So yenyo toot komwoiwech aker abwoti ale struggle koingian program so kwonge biik kole kalya lakini kakoit toot koek kityo ng'oliotab muswoknotet eng kebeberta nemitei mi rutoi akomi barabara kowendi tokyingei olimbo Mombasa ko ngot konyo ketestai eng tetutiet. Ko Hosea mongen ale imuchi ityem ya tugul koto ikur asikobit kiro kele kakimuch kenyoru ine kowek. Ngot ikose Hosea akere ing'ololi kityo. Kongoi, kongoi balozi Peter Rono, agere mitot kotyeme maybe karibu dakikayat anan dakikainik aeng chemi tai koingioni toot siketestai ak kotikikwen kiro sabarinyi. Kongoi kora balozi kaing'any met kaimwawech akobo tuguk kele mi eriait nekiwe eng olimbo France ne ngiro karisiek kobendoti uu nego anan bendoti yani karisiek ko chang kabisa lakini kimeche sikoi kekas from the main source ne notok ko toot nekamwa kabisa kale kicherengoni biik sobet nebo background nanyi angot kemi kelen kotikebe ko bit challenge nebo muswoknotet lakini kiwechi kongoi fans chechok chekiko supporten program nenyo kong'ete kingetou kokako balozi uyo arawek aeng chemi tai kecelebrateni one year kemi soet ko ikere ne chitab Kalenjin ak iwekchini kongoi biik tugul chekikoek fans chechok angot Kipkoech Collins watching from Ainamoi, kongoi chitab Kericho County James Kiplimo. Kale James Kiplimo kale isubech akobun olimbo Doha Qatar. Faith Chepchumba Koech kale from Madrid, Madrid, Madrid kale olimbo Spain. Karibu sana Toa Kiplagat, karibu sana Koech Lagat Shadrack, karibu sana Jiri Brenda Moses Lagat, karibu sana, karibu sana. Angot ketestai, kongoi kora Dori, kongoi Sang, kongoi biik kora chekoingian kong'ete ketou kitab Italy, angot Karen Sang, Victor ak biik tugul. Amoche kotikelaikan, kotikeshean takinik cheng'ering'en ketesetai kotikikwenyi safarit nebo noto ko Dennis Koskei, chito neking'eten Dalat olimbo kebebertab olimbo Nandi County. Kale kinyoru kelchin abalosi uya tomo anyoru kelchin arutochi kebebertab Ndalat, but it is a very very interesting area ne akere huyo kikomong'une icon. Mwisho nenyu kityo ko Cheptiliun, lakini Ndalat kouyo kimi tulwet age netinye historical nini kobunu tot as olimbo kebebertab Ndalat, lakini kakinamchi koyai boisionik chechang kabisa eng emetab Ufaransa, olimbo France. Balosi, ngot ikibwotyi biik cho kora cheisubech, ngot kotom konyor chi chap, ngot kotom konyor chi chap nebo corona, itakanan initiative kabisa akerutin eng olimbo kwaro ground. Balosi, kotiko chang theories kabisa, iywei biik ng'alekab chapini, lakini matoiwei emetab Australia kokerut ipkerut lagok chemengechen chebo kenyisiek 11 akotokosta barak olin, komonoe ale tokeni ne eng olimbo ground. Ak akere balosi akere uyo kokeyat ng'alekab green card, kimeche siketach Eric. Eric no kitun werab akosirai na ai boisiet kabisa olimbo Eldoret sikomuch nyikoborochi biik anan nyikotoret biik eng kokwotunwek kwak kora ole kitildoi ng'alekab green anan ole kiapplyndoi green card amu bo kamanut eng inye kokenyoru green card. Karibu balosi, much koti mwa aeng somok aborie kebarge kiro ole tos koitunda. Kongoi, kongoi Hosea, kongoi, kongoi kosubikchok tugul. Kokemwa akobo ng'olyondonieb green card, noto ko bahati nasibu ne ityemchinigei chi bahati, mara inyoru kelchin koketinye bahati itokchigei kebeberi ko takekure inendet Eric sikotoretech eng yu komwoiwech kole kiyoito ano amu akot takenome Eric kora sikesponsan kotoret biik eng tokwek cheterchin kou ole kibunu olimbo Nandi kotosponsoni sikobit kotyem wanafunzi chebo program nenyo nemi Kapsabet ak biik chenekite yotok ko kimwoiwo kele auyo siketach inendet konyo kebeberatak akot takekure konyo program ini siketyem. Ko ingen kangimwa ile chap Hosea kokwong'e biik kole ne no ko chanjo. So chanjo no kimwoe kelen meche inyoru sikobit kerutin asikiringde anan keistoegei ng'olyondonieb corona nekikere nga kisisyo anan kisis ng'weny kotokobeku biik akobo myoni. So kisome kele ngomukak ityem inyoru chanjo inotok ako ng'alek chomwoe biik kolen sikolya ko kikerutech achek ak kechomegei kora. So kitesetai kounotok koketoi keru lagok, ko eng yekakeru lagok kolya, kwamin nee inye. So tukchu tugul chu kemwochini biik kelechini oye oai kunotok otyem oai amu chang theories chekemwoe okot nginyekeba Hosea ketokchigei cheu cho kilen til kipandet kotokotoboti chito kole kale sikolya kakile meche sikeyai ni. So ai kebebertang'ung asikobit yebit boroinwek ityem kou okot passport ko okot ngometinye iapplyan malasima itokchinigei ui sicheng, so imuchi icheng asikobit yenyoru anan yekikurso amu okot keapplyoni green card kenideni passport, so ngometinye komami okot haja ityem amu mami. So that is one of the requirements. So ikere ile walokse ng'weny ako lazima ityem tukchu tugul. Ko mongen Hosea, kakere abwoti ale kakoromit eng toot kanyonet muswoknotet amu ine komi barabara akemi oret kotokchingei kebeberta nimbo coast, mi coast kotokchingei olindo bo Mombasa, lakini komi mtindo wa day anan kilene mtindo wa day olimbo Mombasa. So ko mongen ale si kitesetai anan kilyon Hosea ko ya tugul ko kameche ibir simet iker ngot komuche kotakowektaot. Ko kakoitot kasubikyok ipkoek kityo kesumbuane muswoknotet eng yu. Ko Hosea, mongen ale Kongoi, kongoi, kongoi Balozi Peter Rono. Ameche kotikikochi karibu dakikainik 3 4 yo kole amu akere tukomi kobarekei ak ng'alekab muswoknotet eng betutab rani. Kakakoingian kiwe, kakakoingian lakini kabit challenge nebo muswoknotet, lakini kimong'u kele tieme amu inendet ko expert akine nebo ng'alekab technology, lakini ngap koit konait saishek alak ngap kochal, lakini kiwechi kongoi eng fans chechok che choepchinechit, fans chechok cho kyoshean program nenyo, fans chechok cho likani our page che kikegrowen angereflectan kingetou olikinye kenyit agenge nekikosirto akoi betutab rani ketinye amune ko ki timit nebo Ikere Nee Chitab Kalenjin tot nekikakitach konyo episode namba 1 akoi episode namba 44 nekitinye kelchin ra ketinye Kiptoiyot. Hosea, akere tot kakonyo ko mameche keib kasarta kokoit, ko mongen ale kalya Dennis, inye ibo ng'alekab computer, so ngomai kokoromchin computer inyendet ko mongen ale sokolya biik cheu I'm so sorry. No, I'm no, so it's sorry. okay. I want to give my excuses first. I'm in a very hot place, and I think ole kapakane karit kole there is a direct sunlight to my phone. So my phone was too hot. I was simen aboishen internet, so it got shut down, and then it needed time to cool. So there was nothing I could do. Amu matinye wifi eng yu aboishe simet. I'm so sorry for that. No, sawa sawa. Kongoi Aye. angoto kaiwech karit konyo ako rib anyun inde in inde air conditioner simeng'et in makimoche iyoku dehydrated. Yeah, So tapcha iyokwa linkit nebo Facebook konyo WhatsApp kora. Satach biik chukaker kakobetyo kora. Sawa sawa, sikoyok Aya, Hosea. kongoi. Hosea iyokte ya tugul ko kakitesetai Dennis, kaketestai ako kakeit yu kakatateb ale kikoi koteiwe secondary school amu kemwa eng yo in katastuane kidogo in sobet eng yo, lakini kito nekararan ko kakere ko i optimistic, yani imwoe ilen ki kawaida nga kiui ko kinyoru chomyet kobun gogo, kichamin gogo akoribin gogo, so kito nebo komonut ko chomyet nekinyoru komataimake tuguk chun alak. Kikoi koteiwe secondary school ako kiwe ii ko kiwe secondary ano ako inyoru ne eng secondary noto kiwe, Dennis? Secondary kiataune Leseru. It was a day school nemi karibu yotok, mi side nebo Uasin Gishu. But karibu kabisa ak achek malo eng gaa yotok. So I could go and come back. Ko kinotok sine ko kichubuchubu no iwendi okeikeike ak pasa biyai test first year. Then for the form two, it was so hard ko kakenai kele na mweuni. Because I was so bright. Angot ki sukulit notok, it was a school that I they didn't even want me around. Amu kikere ko a chitab maybe provincial or even national school. But I didn't have any option. Ko kityeme akichek kora ko accommodate as long as possible, which was very nice of them. So form two ko koromit kidogo. So I dropped out from form two. Atebi one younger. That was when I was 14, 15 years. And by then, I even lied to some people in Eldoret. Alenja, I had 18 years. Nikasola Soluko. By 14 years, nilikuwa nauza mikate na bike. 14, 15. Then somehow, we Ko we Dennis, talked. Kibisom kasi ngele kong'ete bi one year kele iyai ne eng yu kibisom kasi eng Eldoret Kiba, anan kibosom kishowen kasi, yeah kibosom kasi eng Eldoret. Ak And that one was iberber ilechi bo 18 nga kibo 15. 15, 14 hapo. Eh. So I stayed one year. Isna abire kasi kabisa. Kiaendi baldai mukatinik ak bike. I went around. But it was not so easy. Abwati ale kitomo akimitu yotok tokoetiet borto. So it was not so hard. Ako kiakere ale no, it could not hold on. So aamuan awek kaa village, ibotou akol ketik. Ko Akol ketik and Dennis, eng kapkogo. Kongyewe Eldoret ibitebe kapng'o? Ingele sin yewe Eldoret Bakery, kibitebe kapng'o? Bakery nekimi kimi chaloyondoni kindoi bakery kichobe mukatinik kochobe kangumu. I think ki enzi cho kikait kangumu kole. Kot kobwoti chi enzi non. Kin kangumu ki fun, kingonam chito kangumu aenge ak soda ko kichobe kangumu mukatinik nyo. It was not really even a real bakery. So that why ngot the process nebo employment ko nong'ololi ak chito kityongon kolenjin okay nga akonin akonin 2,000 kila arawa, then chukealde kirokine kitese barak. Ngele nye by month kingochang'a chepkondok cheanyoru anyoru around 3000, 3500, ako kindoi kiosk ing yon kikirue eng orit yotok ak other guys chekiyoe kasi bakery ak kwoldo mukatinik. Okay, atebi ing yotok I think around 4 months, either 4 or 5 months. Aro kakouit sobet. It was really hard amu kimondoi saa 11 karon ak imuch iweke saa 11 jioni. Sometimes you don't eat amu ngiam esio komeame chepkondok kaba betut kobek. So aweke reserve amu ki sine I was still welcomed in at my grandmother's home, lakini ki sometimes we had quarrels with my uncles, but I was always welcomed. So aweke pa awek koretab kwakuitonyu. Kwakuitonyu ki we were very close, kwa kikachama kabisa, but he passed on when I was younger. Kwa kikameto ngolias nenyi kolen kijanayandani kotinye kinyi eng yu mat kotwa chi. So ko kyongen is ale ngaweke komapkotwo chi, so aweke akibamin ketik, seedlings, tun konyo. Dennis, ngile kitinye kinyi ko ne? Yani koret nekikonin akui? Yeah, nekikono akui. Sawa sawa. Like he gave me the right to inherit. Despite the fact that is a kijanayatab cheptob koi amun Nandi komamiten mami heritage ne direct ngunon. Kijanekab tibik komabendi nye kapkwan ipko kwame tugab kwan. So me, I was I had he gave me that right, kokona kainet angot awendi tum kokona kainet, and that one gave me some sort of legitimacy. Ni alenjini that kind of made the struggle I was going through even lighter amu kyongen ale I was welcomed. That's when where I went back ibale nga let me see anything else I could do. Boto akol ketik. At that point I was sure that kikoboro ng'alekab sukul. Then tun konyo lectureyanda neinetishe nekele kale ndakere nguno arap Koskei, I need to thank this man personally. Lecturer nebo Moi University. Tun konyo kokichenge anu ketik alenjin kikany aldaun ketik nyu. So I really confused him, and even he liked the way I confused him. Ako akochi present nebo sukuma kidogo alenji itipchi lagok cho. And he was saying this guy is really intelligent, lakini kilya kiitar sukul? Alenji acha ma kibetwo school fees. And he said, "Okay, we can talk and see how." Not like as a kotoreto sinye no kitoreti chi buch. So we negotiated. Kelenjin koret inye akonin koret, and then I want you pay in pieces, in small by small, and then you pay my school fees. So I went back to school Leseru again for one year. I was up to my boys. Amu kiabwati kiachenge a better school, actually a boarding school naimuch a concentrate and better amu kia kimakoayan kora ng'alekab sports. Kaptumo Boys was not the standard that I wanted, but it gave me what I really needed. So awe Kaptumo, ibatare Kaptumo, anyoru B minus. So ko B minus time nekinyo ko ki ui university kabisa. So ngameta sitesetai maswaliot. Kongoi, kongoi kaiwe kele lecturer nitok kirirenen kekure ng'o? Kikure Arap Koskei. Arap Koskei, kobo ano Arap Koskei? Arap Koskei. Then I will give you as we go, I will give you the name of the family. Ko anyway Lakini biik kikeeku choronok kabisa. Ya, lecturer ino kimeche kemwochi kongoi lecturer ino ngole imi komeche siker ya ngesom kelechi lecturer kimeche isub siro tuguk chekiyai ak keker fruits chekuk sikisub anita tugul ni ko kakebwat keitu kaiwe Kaptumo kainyoru B minus komabwoti ale B minus ino ko kitoretin maiwe college. Abwoti ale kikitile in kikitile B. Ameche kikitile B, lakini meche sitamwaun atindiot lakini ko kameche anyun imwoiwech ile ii ki eng yutok yu kaitar koinyoru B minus mate iwe university kakitilenin katikati yo korum ne in Dennis kilya? It was a betrayal, it was a disappointment amu ki kenyit kabisa nekimi cheating nene. For me, I was really disappointed amu kimakere anything else. Kaweke sukul inye kakilgei tugul, then you never make to university. I was really disappointed. Then I was thinking also aketchigei I was saying it could not make any difference because I felt so prepared that I will never be prepared as I was. So I just decided and I said maybe I should go for college or anything else. So anyoru Nairobi inateteonchige through friends, ibanyoru a mission nebo biik alak chekibunu Belgium chekitoi sukulit, technical school in Nairobi. So kolipanwa, the school is free, lakini ilipani kityongon lunch ak some administration iba CPA eng yundok. So I CPA eng yundok, CPA the first year, and there was a friend niki-accommodated ang Nairobi, but at the end of 6 months ngalen ingen Nairobi. So the story had to change again. Kochenjen story from after the first year of CPA. That's CPA 1, CPA 2. Then the story changed. Kochenjen story kolya kokeny, kalya story sikochenjen? I had to work. I had to work. Anyoru kasi first, my first job, it was Uchumi Supermarket, Langata Hyper. And that's the time I tell even the young people, you become a man when you earn your first salary. That's the time that completely Amwae changed. Dennis, kakisirin kasi, kesom kasi imete in mata itestai ka accounting anan No, kesom mamete. Kasi anan kelya? Kiasom kasi, but accounting ale I will do my best asomanchigei ngot nganyoru lessons eng sukul anyoru. Because kiawendi sukul karon atau kasi saa nane ako ki Langata sukul, ko sukul komi ki Langata in Uchumi, ko sukul komi Kibera. So kingalabat, kingamangu eng sukul akalabat iba ae chaik saa kumi eng in Uchumi Supermarket kokakwo betut. So I used to juggle the two, but eventually ko kostena amu I started failing, tinye some subjects to come back to, but ki target nenyu ko kianyor CPA 4, the requirements I become. So anyway, I got that CPA 4. I got that CPA 4. Agere Alfred Sajin ananitumia jambo. I know this guy, very close friend of mine. Naona anafuata show. So I went to CPA 4, what which was the requirement to go to university to BCom. And then I went to Kenyatta University, I BCom. Ko amwae Dennis, kechamban eng yu, mongen kachilil amu in kote imitei kimaiwe university lakini konye iwe biyai accounting CPA 1, CPA 2, imongu iwe Uchumi ibiyai kasi Uchumi. At the same time, ami no imongu nyeicheng sukul anan kele kelya? Kiawe, kingawe Uchumi, I maintain kiami Uchumi ak CPA. By the time ne kiait CPA 4, amangu eng Uchumi amu ki objective nenyu notok, CPA 4 sawa university. So konye iwe university, nyeiwe university ano? Kenyatta University. And Kenyatta University also is a story of its own. Amu akiaro school fees, ma it was almost impossible to sustain. And I saw an opportunity. There was a company nekikure Digital Divide Media. I think it's an American company neboishe Kenyan people ko process and data. So kimuti biik cho memuchige eng Kibera olo, so ko kiaregistange eng Kibera. So, but I didn't tell them I was working in Uchumi and I know the recruiting agent in yoto. So they were paying 10,000, almost one third of what Uchumi was paying, but lipanun school fees. So they paid my first and second year. So first and second year, that was when I got more experience. And then and in my second year in KU now, the story also changed. Kawala kolya, kalya story kokeny? So anetkei ng'alekab academic writing, and that's what sustained me through the university. I no longer needed the company. I no longer needed Uchumi. I no longer needed any help from anyone. So iyoe ne, keyai ne, kele academic what? Academic writing. I think we were some of the pioneers in Kenya. Even BBC covered the story. In Kenya komi biik chemite universities in America, ano ano ano. Koyokchin biik chemi Kenya, graduates chemi Kenya kasisiek kwak, homeworks, ne, ango reports, kosire biik chemi Kenya for a fee. So I discovered that when I was in second year. And that one even simplified my life better. So itou iyochi biik test kotosea mi Australia, iyochini test kolipanin, ilipan, inyoru, isustainenegei choto? Asustainegei chot, asoman, atar sukul, but ki interest nenyu In fact, I had an affinity with IT. Kiatinye affinity ne inseparable ak IT. But anyway, the only option neki accessible for me ko kiai IT technical level is in Kenya, which actually it's about computer networking and very simple stuff that do not even help in the industrialized world. Ko kiameche ane at least degree in computer science or even really technical IT ku programming. So ale kityongan amu kapit BCom, let me do BCom and then I will see next where I will go. So ko sine akoi batar ko sustain ana writing inotok. But in me, I really liked IT. Even angot kasit no kampunit no kikakisira, it had nothing to do with accounts. It was in IT. Ki ng'alekab data collection ak data processing, which I learned when I was within the company. Kongoi, kongoi Dennis. So kaimong'u yun iyai kasit mete kitikin. So kaker ale mai inye komewendi comfort zone, iwendi ngobit opportunity. U kele kichenge opportunity ng'alechu kabiregistange eng Kibera, keker kele ibunu Kibera chito nekanyolilchinkei nyiwe university, iwe kunotok penyinyoru chebo America chu kitoreti biik chemi Kenya iyochini homework, iyochi biik homework ibitar university. So kinye graduaten igraduaten ak ne eng university, Dennis? I graduated in second class, so it was, anyway, it was the best for me. Anyoru BCom ak aib option neki kitukoitu KU nekile actuarial science, which was better amu ki it's just giving statistical approach into business. So it's really nothing fancy ngemwa kele actuarial science is not as fancy as degree in actuarial science, Bachelor of Science. Ni ko BCom. Kobetion accounting mata imach accounting kibiwirte kora accounting eng yun koiwe computer programming. Ki oret no. Accounting ki oret. Ki oret oli eitite oli yun ipkekonyitin amu kimi culture Kenya. I think if I were in Europe, I would not even have gone to university. Amu Kenya komi culture if you don't have a degree, it's somehow magoi appreciated in biik akot nging'ololi makasin chi. So I think that was just a road to go where I really wanted to go. Kongoi, kongoi Dennis. So Osea, mongen kaisubu ng'alechu Osea, ko ameche akur Osea sikobit koteb in tebutik alak somok asiketesetai kounotok. Kongoi, kongoi, kongoi Balozi Peter Rono, kongoi bicho isubech kobun takwek cheterchin. Akere chi nekakochergei eng yo kale kikure Jiri Brenda. Akere kakotakan biik kale alumni nebo olimbo Lesero, katebe kole kenyit ngoro nekimi Lesero. Ako kakemwa lectureyat kai kongoi, kongoi bicho Arap Sajin, akere Sajin kakomong isubech kabisa kale chi ne chorwa neng'ung ak biik chechang kabisa cheisubech eng kemboutab rani. Kongoi, kongoi Deno, kinamchin as mwawech tekanech as Osea, ameche kora koteketiem ngomukokse Arap Sajin ak chi age tugul sikecheng lecturer ini amu kishokoker chito ingele koker chito nemining ko kapkwale ketik atya koker kole oreni chito netinye future. Ko ngoto kikomong'un lecturer ngot kosubech kemeche kelechin kongoi ako ngot ingen lecturer nitok Arap Sajin imwoiwech ak bichobo Leseru sikobit kecheng kora akine ko testai Osea. Kongoi, kongoi kamwa Abraham Rono kale kikure lecturer inotok Jenus ak David Koskei. Kongoi, kongoi Abraham Rono. Takan, takan lecturer yanda notok sinyokowochen logoiyat nekimin kong'alalwech eng kemboutab rani. Ameche Dennis kaitakan eituru KU, kaitakan eituru sabaring'ung nebo emetab Kenya. Ameche itakanech as itokchech emetab France. Netai akinyorundo ano amu kakenamchin France, kiwetito ano biit emetab France? Ako tebutiet nerube eng yotok ko why France? Kilya maile ngapiman Australia, maile US. So tekanech the two question. Yeah, me the two reasons. First of all, ki by the end of ki by then anyoru degree nenyu, it was so clear that ngingiro Kenya, I think kampunit nikiachini kasi IT, the perspective was so clear. Acha in Kenya, we were consumers of technology. We can brag kele ngiketestai ang technology, but we consume. We use technological products. We don't produce it. And that was so apparent to me. I kasit in that company nekikure Digital Divide Data. Amu kiachek kikiibwech angot application nenyikelechinin enter nyo, chil yo, I know. But it's kind of, we didn't have any right ke participated in the design of the application itself. No, and for me, maacham yotok. I saw it's like, okay, you can have this beautiful computer, mengen angot ole kikichopto, itinye program, mengen angot ole kikichopto. And it was kind of frustrating to me. And I saw all the companies in Kenya, there was no company, angot ki by time, kimako develop software companies as of now. Mami, kimakomi at that time a Kenyan company nikiko develop a solid technology nekiboishe within the country. So for me, it was clear that in order to access and the knowledge which is needed to develop these technologies, I definitely had to go out. And it didn't matter which country. I thought even of China. I thought of the UK. But the most important country nikiagaje thought I even tried to go to ko America, the Silicon Valley. So, but with time, atau ale nganetkei kimi kirwoe biik, olen kirwoe sikeba America. So batau alabat, but ilabati, but ngumetinye connection, ngumengen where to go, akobendi kenyisiek akichek, you will not go anywhere. Ko France, it was not really like kiataketeni awo France, but kiameche amanda. So keng'ololi ak chorwa nenyu kamach ko that time ne you are really rethinking your life. Amu ane kinyait academic writing, I kind of like left all the jobs kiayai around. Ako kia I was in such a age in life ne ikere ile you really need stability. Makoi iyai academic writing something non-sustainable, and some other countries were terming it illegal, and build yourself with it. Kiameche a profession, a real profession that I could call myself. And looking around in Kenya, kimakomi notok. So I started looking for ways of going out to the US, UK. Then someone talked to me about Netherlands. Ko Netherlands kondo a very beautiful program nebo young developers, IT developers. Ne ngiwe as an IT developer, they can even pay you school accommodation nebo 1 year akoi the time nekeku operational ak autonomous. So I gave a shot, I their visa, and it was so complicated. This amu kimatinye in me in doing, I knew a lot of IT by this time. Lakini matinye any degree neiboru kole kiayai IT. So I had to lie. Alenji bichu I'm a tourist, sports tourist. So awendi boloboti ak aro emet. So asom visa nebo Netherlands. But I had a friend nekimi jeshi nebo in nebo France. Then ko explain olu immigration laws in Europe, kolechina is too complex, kolenja much inyai jeshi kityongan like 5 years, you have nationality and you can do what you want. And then I decided, I said, "Okay, let me go. There is no problem." Katyem jeshi chu. Nyebait olon it was Kewe ano, kecheng ano jeshi nguno in Dennis? France. France. So koteimi Netherlands, tomo imwa ile kewetito ano? Oh, sorry, I should explain that. Amu Europe, European Union ko most of the countries komi under Schengen. So if you have a visa to go to Netherlands, you can go to any country in Europe except some few, UK included. So what I did, kichanye siangen ale awendi Netherlands. That's where I looked for the visa. But after having that visa, nekibo 1 year, nyo anai I came to the reality about immigration laws. You cannot go there and ukwamilie huko. They will bring you home. Unless it's a very compelling reason why you should stay there. Ko kongoi. So kikokwalun ng'o tikitit iwendi France? Kinyorchi ano tikitit amu katakomi shida ng'alekab rabinik? Yeah, by that time kimakoya missing amu kimi academic writing ichu and I had begun to build some and I started to have some connections. Kiatinye choronok chemi sang ne it was not so no, not bad. Kimuch angot anyor loan. At this So point it was not so bad. Kiseven chepkondok inye chebo tikiting'ung? Ma maseven angot because it was not so expensive and even kanyoru visa, even friends chipped in. I remember I have a friend nemi jeshi who even told me, "Tell me anything you want, ayogun kiy," because even people are excited. Ako Ko kimi jeshi ano? Kimi jeshi nebo France anan nebo Nebo oli? France. The same friend nikilenjina, "You know, you can try it." He was the one who woke me up to the reality about immigration in Europe because it really it doesn't favor us. Kikure ng'o, pa Kenya anan pa olin? Yeah, but chitab kutit, I won't want to mention him amu tikomi kasi yundo nguno. So. So kamwae kunotok Dennis amu atinye mwanafunzi nenyu nekitun amut ipkoingian jeshi nebo France. Kikure Abraham, kikikure Chemase. So kikilobotyi emetab France ko kiamut olotok Kiprotich. So kikoib kochut army akine eng olotok kotko so soso inye testai. Aya. So ba army ichu, so I know ingen kainai this army, French Foreign Legion. It's an elite force ako sobet eng yundok is kind of really different. Meche mentality nebo chito ne decided nemeche chi kwai military chito, and you see the risks involved. Amu ane I wanted a stepping stone, and that army is not a stepping stone. Once you are in it, you are in it and you give your all into it. And I felt that I was not ready to do it. So I thought I explore other things within France. Eh? And that time I tried to register myself to rugby. Alenjini bichu amu I need a team to train with. Amu kialenji alabati kolenjin imuch ibilabat nga ngiyai competition inyo. Alenji sara ngami ak timinyun nebo rugby. So nikajitetea kokona 1 year, not an extension of 1 year. Kokona kadit nekile competence card. But it's not, it's a really bad card amu magoi you cannot do anything with it. Imuch itepche kityongon, somebody can host you, magoi yai kasi, magoi yat bank account, magoi yai kiy agetugul. It's just a right to stay in the country. So ngeta learning yoto kole I met people, I met very good friends, introduce to other ways which it was a lot of options you could take. Kimuch asom asylum, tugun cheu cho, which asylum ngachek sine ngap kemwoe ko asylum ko ngal buch. Mami kis nekaonin, chang biik chekikosom asylum and I'm not malen ane I'm against it. But taka chitab kutit ami option ake sine temuch iib no amu asylum kokerchin emoni nitok nindo koek keny. So I hesitated on that. Kapcha anyoru bichu kekere chepyoset nenyu kimi wango tugul. So we talked about it. I found a girlfriend there. We talked about it. Then we were saying maybe the option nekitinye ko kebe kebwa Kenya sinyikeprocessan documents. But the expenses involved, we said, okay, why don't we sign papers? Kineu PACS ingolot akekona papers. So I signed on PACS. By the time we pass our papers, these people kind of were really ready for someone who is working hard. Kingoro kichongan what I've done when I came to France, metinye any criminal record, everything. Kekona kadit nebo kenyit netai haraka haraka, kekona nebo kenyit nebo kenyisiek 2 haraka haraka, kekona nebo kenyisiek 10 haraka haraka. And by that time now, I asked them, I asked the town ko supportan ngalekab school, and which they did. Kokolipanun school fees and with some small salary, akoi ibieku functional in profession nengung. So I did computer programming. So in other words, kateteketebe kele kikebuken inye so kaimwaiwech ile kitunishe so uke kikoitunishe so kiset koronotok ako itinye lagok? Atinye kijanaiyat agenge nekimi tuwan angot ak chepyoset nenyu netindo kenyisiek 2. So Oh, okay. that's these are the people also ne chesupportena angot eng boisiet noe ngiker ngokere boisiet noe eng sang oli, they are also in the background koyae their part. So so ko kongoi kaketar yotok, so kaketar Hosea, mongen ko kateitinye tebut neisube, Hosea. Kongoi, kongoi, kongoi kabisa, kongoi Dennis, kongoi Dennis, ako keng'anyech option chechang kabisa Dennis, na kocham kelen kokerak kurget komelabat ground, meweke olimbo Koromosho ako bilechi biikab Koromosho ko koneneta luget. Kongoi amu kimanuvan amu biikab olimbo Koromosho ngokerin angot ko kotokotebenin kole une kilion sol, lakini tekanech. Ameche asi Dennis, ngiro ng'alekab emet kou France, kangosomanwech balozi ko emoni ko kirib language neng'wa nebo France. Somanet nebo emetab France uyo itoune, how did you go to class anan ki communicate ano amu kikitinye kwanet age nekale kale maam ki for 2 days kingwo emonotok amu kimakongen kong'alal? So how did you communicate? Ako ameche atesyi kora Dennis ale ii kewe nguno inye ibunu kaing'ete olimbo in Cheptil anan kele kilen ano abwoti ale Yutok bo Cheptil, maloo eng Cheptil. Keng'ete Cheptil anan keng'ete area inotok keng'ete ak iwe olin inye ing'ololi Nandi, ko olin bo France ko nekit ko pure French. Kiune, how was the transition nebo ng'olyotab language? Ako nging'ololi nguno ing'ololchini kwondang'ung ing'olole lugha ne ak lakweng'ung? Kemuten. Achek ngemiu, sorry, achek ngemiu keng'ololi Kifaransa tugul, lakini ang'ololchini kijana nenyu English sikonetkei. But language, staple language nebo family keng'ololi Kifaransa. So kinetitegei ano language noto the first time amu is ingele ngichunde ako ile kabiwe sukul ng'ololi chitugul, so kiune? Ako anai maamwa ale kibanetkei Kifaransa amu tomo awendi sukul ibonetikei Kifaransa. Kikiaitite, it's kind of my story actually is so unique amu kinga kiaitite amu kiatebi kenyit agenge no in France keinteractani ak biik ako kaketuiye ak lakwani. So we had to communicate. We tried our best to communicate. Mi dictionary mi neu. But within that 1 year, I progressed so much. Kot ko kimatokomecho sukulishek. Kingawendi sukul alechini ameche anetkei French, kelechina already you speak French. Achek keibe status. Elena kityongan it's better iwe university inetkei maybe deep French conjugations ne. So it went so quickly because I learned that language like a child. Kianetkei Kifaransa ku lakwet neming'in. Mami chi neingwererun ak kalamit ne. Imi ak biik komwoe chito kiy komekase arawek somok chetai, nep koba somok ielewan. Nep koba lo kainai ile no ko saburiet no ko ne, and then eventually I made phrases and eventually I now speak French as if it's my native language. Mute Balozi. Osea kanyoru ale Dennis kale ko translate in the language. So Dennis, i translate ni French kokeny kokinetikei French anan i translate ni ne? I translate any language. Nang'ololi ku English, Kiswahili, ak alenchin koba Kifaransa, ak translate ni Kifaransa kobwa lugaishek chu alak chu ang'ololi. I translate ni ng'o? In real time, in television, I've done a number of time in TV stations. Ak yon conversation, this is ngele biik business people, serious things, especially in business, ko work any better amu somehow it's my domain, angot in IT, ko work any komie. But also in writing, it's kind of maybe specialized and in yotok and you don't even have to speak the language very well. See, translate and in writing. Angesomin anyun Dennis ngotito komukise eng olimbo tai imuchi translate in Kalenjin anan French into dictionary sikobit kotoretech eng betusiek chemi tai. So dictionary nebo Kalenjin ak French. Kongoi kongoi nye Dennis, akere Jude Lelei, akere Basilisa Kuchure, Jackie Kirongo, Jerry Brenda, Edwin Tirop kosubech, Victor Sang Victor, kongoi eng akwek tugul. Osea mongen ale tokosubech ng'o eng kebeberta no. Osea Bitarono, akere chang biik kabisa cheisubech eng kemboutab rani chekaingen kong'ete akere kalenjin kile Cliff Kiptoo Kemboi, kongoi Cliff Kiptemboi, Edwin Tirop ole imi Dori Chelak ak Vincent Ramoy, Dennis Kirwa notok DJ nenyo, kongoi Dennis Kirwa ole imi Sharon Sharona Chepkoech, kongoi Arap Sajin Joshua Kemboi, kongoi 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 Jemweno Primin all the way from Queensland, Australia, chitab Kitui notok ko Silas mwenyewe. Kongoi ak biik chechang kabisa, akere mi chekekure Caleb Rono, Honorable Kipchumba Tanui, Honorable Jackson Arap Iwot, akere Maljera Sharon Maraba ak biik chechang kabisa ak alumni chebo kebeberta nebo Lesero, Lesero kora mwalimu Arap Koros ne notok ki principal nenyu nebo kokwet olimbo Tulwam Ng'etuny ako mkaaji nebo Lesero akomi chini kwa chini kosubech eng kemboutab rani. So ameche kotiketestai keshean, kotiketestai kelaikan amu kikere kabisa kele safaritab boyondoni eb olimbo France. Osea akere uni lole lole kabisa kebeberta nemitei toot eng yo. So Chebitok Bini komi kebeberta nebo South Africa, Festus Koech anan imi mongen ale imyono Barno ak akwek tugul cheosubech kimeche kemwa kongoi ko Osea abwoti ale lole undo Mtindo Wandei ko ne abwoti ale mi humidity ngacham ko humid olimbo in France kora, so abwoti ale kamach kokoromit kitikin eng toot. Yeah, lole maat kabisa. Lole maat, so makimeche keib kasarta mising ko Ami achenge urwet, ami achenge amu Kanam asista kabisa ko kotaberchi kabisa. Mutyo mutyo nye Dennis. Ko Dennis koimwoiwech amoche sikechakta eng yu. Koimwoiwech ile inye ko i computer programmer kaimwa ile i translator ko ak iyoe tukchu tugul chu. Kongoi akobo notok. Ameche Hosea abwoti ale komi tebutiet nekemeche siteb eng yo netinyegei ak neranik. Hosea. Kongoi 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 balozi, kongoi kora Dennis, kaimuite kabisa eng maat nebo olimbo Mtito Andei. Ameche Dennis kami tebut nekameche atebenin, ara tos Dennis kinyoru privilege iwe emotinwek ata anan tos translation ini kokikomutin to which level in terms of nini a part of as a side hustle amu kele inye ibo programming lakini itinye side hustle so kimuch iwe emotinwek ata? Dennis, you muted. Dennis. Dennis, you muted now, Dennis. Aye, kikoromit kasit eng kebeberta no, lakini ngano ko mitei Dennis kebeberta nebo Mtindo Wandei ako lole asista kabisa, so chenge urwet kidogo sikobit kowek komwoiwech ako kakeker sabarinyi ko kokwo. Kito nekakinetegei anan nekinetegei Dennis ko kinyowo kebeberwechu ko ngokwaman oli ko lazima koker tai kotestai olin mawekse let. Kakwo ngomi olin koker kochut military kokaingian oloto komong eng oloto nyokotestai. Kakotunis Dennis, tinye lakwet agenge, mi ak family nenyi kokabwa emetab Kenya. Ko katekemeche kenai akobo tuguk alak tutikin chemi tai yo siketesetai ko yo tieme Dennis kong'et koingian ko onyoiwek kitikin amu muswoknotet ak asista ak humidity nemite kebeberta nindo bo coast eng emetab Kenya. Ko Hosea kakere Cherry Brenda, Brenda David Kipchumba Tarus ko kakeker eng yo. Mongen ale ikere ng'o kokeny Hosea, ikere ng'o eng kebeberta ng'ung? Kongoi kongoi balozi Peter Rono akwere noto ko Chebitok Chebitok chitab Bidelo Bidelo isubi no Chebiwot chitab olimbo Kimnai ako founder nebo Bidelo company isube chini kwa chini. Kongoi Chebitok eng ole imi. Akere aoroni notok ingioni fan nenyo kabisa nakikure Anthony Dorin Anthony Anthony kongoi Dorin ole imi eng kemboutab rani ongelaikan ongeshian. Festus K Koech Festus K Koech akere isubet kabisa akere chitab Kapkenyiloi ale ki Kapkenyiloi kwano balozi? Mosop Mosop Kapkenyiloi ko Mosop. Kongoi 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 chitab Kapkenyiloi eng olimbo Mosop ak biik tugul cheisubech. Ameche kityo kale to laikan to shean kora ako subscriben YouTube nenyo nebo Ikere Ne Chitab Kalenjin, YouTube Hosea Kiprono ak pages chechok tugul amu kitesetai kinetigei kobun toek chechok kabisa. Akere chi nekikure Elias Lagat, wow, so inspiring, following from county nebo Uasin Gishu County. Kongoi kongoi chitab olimbo county nebo Uasin Gishu ak biik tugul. Tiketesetai ak safarit nebo Dennis Koskei kobun kokwet nebo Ndalat lakini kakinomchi ra komi emetab France lakini eng betutab rani komi rutoi katokchigei olimbo Mtito Andei. Meche situko komwawech kole mi nee olimbo Mtito Andei anan mi kokeroti emet mi chakikure tourism mi koboiboikonye eng olimbo Mtito Andei ko koma koikawek kotikowalwech lakini kiwechi kongoi fans chechok amu ndama akwek ndamakimi yu ndama akwek ndamakimi ke ko kyo encouragenech messages chosirwech ko choto konech sikosikyi kiyapte from emet age kebe emet age kiyaptegei from kokwet age kebe kokwet age. Kimutu biik tugul kokimi Eldoret wikit konye kimutu mama ne noto koyoe boisiet neo kabisa netikibwotwo kele ngitinye kot neimeche kesalun ngitinye kot neimeche kiro ile alya kui ngamech sikosit kot ako tom koit wakati neositu icheng notok chito nemi Eldoret olin kabisa netoretin kosalun kot kabisa nekokimutu ak keyoe chokikure highly kerekomendani kabisa amu kikibaorian boisionik cho eng olimbo Eldoret. Akere noto ko noto ko kiptoiyot trainer nenyun ne Mactony Mactony Ma alumni balozi Mactoni ni ko alumni nengung nekikisomoni St. Patrick Iten. Mactoni no mana ale ki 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 index ne Mactoni Mactoni sikoiti sirwech ing yo ile ki index ne amu balozi uyo kimi kimi Osea, so agere amu kosubkei ak muswoknotet ameche kebe kenyoru toonyo eng yo amu sikechakte ko Dennis pole pole angen ale lole asista inde inde air condition ak kitikin asinyotou sabarit mongen ale ikochino ano kameche ing'ololchi neranik Dennis mi neranik atkan kora che ngomeche bitonin kolen chito ngoma America kobet ngoma olimbo Australia kobet ngoma yani makere kole mi opportunities okot ole France ak olimbo Europe imwochini ne biik cheu choto Dennis imutenot Dennis Dennis you're ikwara muted. Dennis iketat So mongen akere muswoknotet koimech eng yu ko oye mokingen kele sikeyai netya ko Dennis mongen ale kalya ko you are muted eng kebeberta neng'ung'et akekerin lakini makikosin Dennis. Ko oye imuchi imande siweke Dennis ngot komukokse kokeny asikobit kekasin so makikoshindosi ko ketesetai kuno ko u ye kakimwa kele oye korom ng'olyotab muswoknotet amu mi oret Dennis ako lole kabisa mtindo wa day anan kikure ano Mombasa olin ko coast kocham ko humid so ikere kotyeme kocheng nafas eng yo sikobit komwoiwech ng'olyo so oye ko ketesetai ko inendet kokinyorchi kebeberta nebo France ko kakimwa eng yo kele emonito bo France kochang tuguk chekenyorchin nyoru anan tinye toek chechang kosir emotinwek tugul eng ng'ony ko kakinyoru kele kiprutoinik cherutochin emetab France ko 89.3 million in 2018 akondoito eng ng'ony komugul sire America sire emotinwechu tugul akimwa kele France kora ko kikoproducen Nobel Prize winners eng literature chechang kosir emotinwek tugul France ni kora ko kakinyoru kele indoitoi in, emonitok kikoproducen the most expensive bottle of wine nekikialdae 32,000 kikialdae 32,000 wine inotok akonyoru karibu 11.2 billion glasses of wine per year chekee eng emonotok chekiee kityo wine ko kee 11.2 billion glasses chekiee chebo wine France so indoitoi emoni kora ng'alekab wine Duarte France kenyorchin kora kebeberito bo France kikowinen emoni World Cup oeng kenyitab 1998 ak 2018 ki 2018 ko kichang biik chetuen so kikimwoe kelen ipkokilemen Africa kole uye uyo kakiwinen acheket ma France amu kichang kotiorik chekibunu olebo Africa koba olotok so ako emonito ko kikohosten Olympics oeng eng kenyitab 1900 1924 eng Paris ako kokeny tokchingei kohosten 2024 eng olimbo Paris so ikere ile chang tuguk chekenyorchin emoni France ipkoek kityo keimech muswoknotet kitikin toonyo nekokitinye kobunu kebeberindak safarinyi ko kakenyoru kele oye korom safarinyi kakonyo chichi kakotebe kap kogo kanyo kwo sukul kwo kunotok kwai kibarua kotestai ipkoek ine nekiyoe testi kwochin biik chemi sang ya tugul konyoru mshahara tukcho tugul cho kanyo kwo kwo university ko kikonyor B minus nyokwo kwai accounting kotestai kunotok akoi nyokwo university kotar eng olotok konyoli kotekemias ketebe kele kabitoundo ano anyun computer programming koimech muswoknotet eng kano ko Hosea akere ale oye bo komonut makikiveni up eng tukchu so nacham kemwoe kele ngokerak tirishet anan ngokerak mulangoit ibun tirisha ko ngokerak mulangoit ak tirisha ibun kesho sikobit imande so weri kokere tai akotesetai kounotok ko yotok kikeri Hosea komongen ale iteschini ne. Kongoi, kongoi Balozi Peter Rono, meche tai recognize Mark Cheruiyot ko daktari Dr. Mark Cheruiyot kosubech all the way from Olimpo Western Australia. Boisiek kabisa balozi chakinam Western Australia chetun ingishukan emonotok ako chotok chepkotochin Mark Cheruiyot. Kongoi ikatwech timit tugul nebo Kitwek Association Western Australia tarik 4 arap 12. Balozi, kemi kerutoi kabisa, uyo ameche sure awendi karibu wiki 2 atokchinigei olimpo ketokchinigei ak timitnyu battalion nebo olep Adelaide. Olep Adelaide kebendi kesime kabisa Western Australia, ketuitosi ing Kitwek Association anan igorta neng'wa. Ameche kongoi biik chetos, kongoi Mactoni koti akere timi chini kwa chini, akere Festus Koech kosubech, akere notok kosubech nekikure Festus K Koech, ami Tulon olimpo Nandi County. Kongoi chitab Tulon kotikebune Kapchepsir anan kotikebune olimpo Kapchumba koretab arap Soimo, lakini kimi keweksei makolo keweksei area inotok. Kongoi chitab Tulon. Akere chi neisubech kora, akere Silvano Bet Boro, Sam Owen Eli, korom kainaichu balozi kabisa, ngap komi kainet ngap kocherengani bich, lakini kityo matiemi ama kongoi. Akere chi neisubech nekikure Joan Soimo, kongoi, following, following, following angole imi, kongoi sana, asante sana. Akere chi nekikure Honorable Jackson Arap Biwott, huyu alumni wa Lesero ni nani? Alumni nebo Lesero ko Dennis Koskei, noto ko too nekitinye eng betutab rani episode number 44. Ako kimi tienindet nebo Lesero ino nekicham kekure Stephen Misoi, Stephen Misoi. Akingemng'alale olimbo Lesero anan ko Romosho ko lazima kemwa arap Misoi. Kongoi kora, akere biik kale chi nekekure Raymond Keisang. If he is traveling to southeast, then connection will be a problem between Voi and Mitito Andei. Chances are we have internet connection in an hour. Kongoi, kongoi, ngakoromen, korom chicho kakoshi ko nekekure Raymond Keisang. Asante sana, lakini kimong'u kele masi kowektoon amat kekipenam angot ketestai keshean. Joe Mayo, Joe getting you loud and clear. Joe Mayo kosubech kabisa kobun kebeberta nebo olimbo Doha, Qatar. Josh, Joshua Kimboi inspiring, kongoi Joshua Kimboi. Ameche kora balozi akot ketesetai kikenitot, ameche kora kotikibwotyigei akibwotyi biikchok balozi ngap komi tugun eng kokwotunwekchok kokitindoi ng'alek chekibityech eng kokwenyu nebo Tulwab Ng'etuny, lakini kit nekoaak eng kokwenyo komakimeche kabisa saetab muguleldonyo kele oiye kit nekoaak mat koaak eng kokwet age tugul ngoro ngap komi tugun chekekure hazard. Hazard ko kit ne potential kokosen danger, so nginyo emoni anan emotinwek chekibo tai ako siketieme keminimisan danger anan ko sikeminimisan kito amait kokosen. So kitinye a challenge nekobit eng kokwenyo olimbo Tulwab Ng'etuny. Kwabet my cousin, kokikonori inendet 2 kasi lakwet nebo kenyisiek 2 nekimuch kobutyi ainet anan kimuch kimeche kolanda eng tarajet. Kitinye oret lakini makitinye tarajet, lakini kokele noto koek lesson, lakini lesson nekong'wanit akimeche sikituyegei ko ki kokwet nyo tugul, kokwetab Tulwab Ng'etuny, Kapcheserut ak Kerekut. Tarajani balozi kolondo ak engineer, bunu engineer bitonin, bunu bitonin Tulwab Ng'etuny. So ngiwendi korab engineer iwendi sibireku kweinik ak imandae beek ilande bitonin. So kokelechigei ak biik chebo kokwonotok bo Tulwab Ng'etuny, Kapcheserut, Kerekut ak chi age tugul arawana nyone nyikituyegei tugul kebwa kiyomye Botai Ungala ak ketoretkei ak kokwet sikosikyi ketech tarajet nemuch simutai kotoret biik alak simatikibet biik. Karibuni biik chetikosubech eng makolo sikowektoon yo. Ko osea so toek chebwone sai ko keimech ng'oliotab muswoknotet eng toot mitei kebeberta nebo Mutindo wa Day anan kilen Mutindo wa Day eng kebeberta nebo Coast, ko inendet ko kakinyorchi emetab France, lakini amu kami rutoi kouni korom ng'oliotab internet eng kebeberatak, kokisubu bandanyi akoi kakebwa kakoit olimbo France ketesetai kounotok. So ngot kowek nyeketestai ko Veronica Wines, kongoi. Akere chichi kile Cherry Brenda kale kitupche ale Stephen Miso is my brother. Kongoi. Stephen Miso ko tienindet nekikingen Kingen achek ko tienindet, so ko kongoi ikotwech tienindet na kitebe ile kikwono. Matakai kekas ko kebendi ketesetai Joshua Kemboi kosubech kora, kongoi ing Joshua Kemboi. Philemon Kurgat kale getting you from UK. Cromwell eng kebeberta nimbo Kapchebokingi Uingereza. Kongoi inye Philemon Kurgat imite Uingereza. Jackson arap Biwott oye, kongoi Jackson, teketieme anan tekikeni tondo ninyonet, ngot ko manyo koite kora kiweku amu matarwech sabarinyi, kakebwa akebe akoi France, kameche kong'ololchi neranik amu chang biik chelen ngoma America kobet, kale ngoma UK anan ko Uingereza. Nginyoru biik chechang Hosea chekikomanda sang kolen kiabo America, suni koek option namba 2 olin oldo age, so kibo chitugul olebo America. Ko yemato kobit kikwo chito embassy sabarishek 10 ipkoesio. Atinye chito Hosea nekiwo embassy sabarishek 10, kiwo ngipkomi nebo 10 kelechi uni maiwendi, notok nyokowendi 11 konyor visa ing 11. Ko ngotieme chito 10 akomi emotinwek alake komongen ale kalya, so mongen sine uni ngumaoli komaolo. Atinye kijanaiyat kora nekitun kotyem sabarishek 6, kole sikik kaitarene chepkondok, makiyoni nyekikochi nebo number 7, ko ngyobirwech korirei, alechi kalya kakitinyin kole achicha kanyoru. So anyway, kikonyo murenono chomegei eng oli tokitun kimutu programini komwoiwech kole kingiwendi sabarishek 6 ko kine, ako kakoek chito accountant kora, uu murenoni kong'ololchini eng yu, kanyokwo ng'oliotab accounting. So tukchu tugul chu ko ikere ile oye banda ko Hosea mongen ale une kamach woi. Kongoi, keke kaibwatyi biik balozi makikiveni up. Akere Pilista Chepchoge kityem agenge koesio kolechin oiye kwalechi tityem nia kimete konyo yakinye kotab gaa komanyor, lakini ma sikotikotyem ame ak chi agetugul balozi. Ko ngimeche kora emetab Australia balozi, kemwa iman balozi ile emet nebo Australia kotokotungenot kosubkei ak miondo, akomi chito kora nemuch kokeni kole kayatak emetab Australia sikonyo koyatu kokeni chito komenai ile much koyat au acherik anan much kolya, ko meanwhile ko ityem alternatives alak, much nyipiman iwe New Zealand, after New Zealand irarakunen New Zealand ilandan yebo Australia, onge challengen keboisien. Ngikere acherik chobo Southern Sudan balozi, ngicheng visa ing'ete Southern Sudan makonin, so kobwone Kenya kole kidogo nyokorelaxanan Kenya, atyo kopiman, much kopiman Australia, kopiman Canada, kopiman ano. So ngokaiwe emet age at least ko ngityem kora komaya komuch kebirenin attendant, lakini meanwhile initiaten process simutai ka initiaten process kotun ngonyo kouriangan kasit komelen oiye ng'alechu ko king'eto Peter Rono, ko king'etigei mwenyewe. Ah, karibu Towot. Kongoi, kongoi Towot, oye kakonyo. So makimeche keib kasarta, ngot ikosech Dennis, mwa kityo ile ikosech. Akase so sorry. Kameche kabisa amu kaketebena swali nekabo maana. Alenchigei I will have to find nirudi ang'ololchi akobo ng'alekab mandaita, ole much komandaita chito ak kimondo amu kora meche kora ko ngap kolen alak kimusta, kolen alak kibendi charasit, kolen alak kibendi koskolen, beluget neiwendi komi kora timing mandaita, and this one is not age nebo chito, so meche ibwan mandaita itinye kenyisiek ata. Ane itinye swali age, maybe I can talk about. So kongoi, kongoi Dennis. So akere kasarta ko iye kosumbuanech ng'oliotab in, mongen ngotite itinye ng'olio age, kameche kityo kaimwa ile luget nekibendi komi nebo karon, mi nebo koskoleny ak no ara luget nekineng'ung'et ko kibo karon anan kibo koskoleny neng'ung'et, tos ile kibo auyo Dennis? Oye, korom kasit Dennis. So ko Dennis, ngot ikose chi unmuten si imwa ng'oliondono. You are muted, Dennis. Imutena Dennis, atiem unmuten sikosikyi imwa amu kakai iaror kabisa ile mi nekemondoo karon, mi nebo jioni, komi nebo saa 12. Kocherenganin muswoknotet. Karibu Dennis, testai mwawech ile akiyau neking'ung ako much kotiteshi after kocham kelen makitori karin lakini kitori konyan. Koiro tugun chechang eng olimbo France ako we are lucky mi ground, imi travelani sai eng olabo Kenya, une koibunu olimbo Mosop, ne nekoiro ile ngiro ko ne netos yome ak ng'omnotoni itindoi nioni kabisa ko tos ne chokekilen audit tos nyike ko benefitendo ano biikab olimbo the community anan compress social responsibility eng olimbo community ng'omnotet neitindoi Dennis. Unmuten ge, Dennis, you are muted. So koromit muswoknotet akoi osea akoi ketyem sikitakemutu toot eng komalo amu akoime muswoknotet akomi oret toondoni akotinye tuguk cheechen chekoyome komwoiwech. Ine ko computer programmer, ine ko kiwo kikwai accounting, ine ko kakwo eng tukchu tugul chu kikwai no kilen actuarial science eng university olin ko kikonyor kisomane secondary schools aeng kataune olimbo Leseru atya nyokwo Kaptumo kotarchi olo konyor B minus ketile B chekibendi university lakini kwo kora kosungukan ipkwai kibarua eng Nairobi kotkote kotinye kwa university kotokwochi biik testing kolo kotinye kotyem ipkoingian military nebo olimbo France kanyokwo kikotunis tinye lakwet agenge akomitei sabarit nguno kebeberta nebo Kenya kabate komwoiwech akobo ng'oliot tuguk cheimuchi kotoret olimbo kokwet eng toretet neimuchi kwai. Ko Dennis, ngot imuchi mongen kokekas tebutiet. Dennis, mongen ale iye korom ng'alekab muswoknotet ko une so makikoshindosi ak Dennis. Mangen mangen tos mangen kotos Ibetobeti kidogo Dennis, imuchi ing'alal tu ketesetai. Hello? Woi. Oh, timwoiwo kotko makwa audible, kotko makwa audible asome akoi asom nyoetab katit, then we can I will try to speak kotko mokasa komie imuch otelelo. No, kikosin testai. Kasarta age. Kikosin. Testai Dennis. No. So aro, can I continue anan kaya? Testai, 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 kikosin. Kakitachio. Kasa, okasa komie. Okay. Okay. So, ko banda ole ki ma maomi kwango kiabortoi tumdo nenyu ole kiawe ko ko missing biikab Kalenjin kito nekiaro mami toretetab kei unetoi alake neketinye achek yenyait Paris aititoi kialen mami biikab Kenya nyaitite Paris komwaita inyoru kot agenge mi biik karibu 10 pitonin choto itu biik tikit ane pitonin ko kasit akot nokilyon nokiunse nokiteche korik ko kasit noton neibu chepkondok ako pitonin akot tinye kenyisiek siwendi kula iboishe konyor chi kotok ko kibwoti kityongan achek kijanik chemengechen akot chito netinye 40 years eng gaa kotondo opportunity sikondo chance kora eng bitonin ikere ni kamwa alen mi timing kora timing is when opportunity is there kilemin koeku rahisi boisieng'ung inyoru kesirin kasi komakerkei ak chito nendoi 40 years But ngikompean achek gaa oli 40 years kokakotoi kobwa chito retirement. Eng bitonin you can still develop career. Amu koibin arawek 6 ak chekuk komie. Eng Kenya ngibinyoru mshahara ak 50, komongen ale itinye degree ata. Lakini chito neyoe ng'alekab electricity, plumbing, chito nesole korik, ko nginyoru opportunity chito, unless tai kometinye kityongon obligations, ng'alekab lagok ak tuguk, ametinye shida eng borto. Ngimioni kora amu much konyain bichu, lakini it's not the best time. Yo itinye chito chronic disease ak imoche irikyi gaa, don't go. Ak kaisir chito around 60 years, angen kora adaptation nekitortoi biik, nekitortoi biik tokomengechen. People can still waliak eng yotok, much apo. Ko kongoi, kongoi nye Dennis. Oye, ing'etong'eti so abwoti ale kisome. Woi woi, Dennis, kaikai kityo sikerischedulenin, maybe imi Mombasa, nye ketar kebeberta nobo 2. Yechunde Mombasa kosikokurin Hosea, si ngot kolya kimuchi keweke Hosea betutab mutai kokakoit ine ole wendi akomi ole kimuchi keng'alal sinyeketar ng'olyoni kobo let. Ko nyoiwech kat Dennis, amu ing'etong'eti ak imi oret ako uni chang biik chekakomwa kole oye, kisome Dennis kotokowek sinyeitorwech ng'alek, tebutik cho kobo let. Kimoche nyekekas imwoiwech ng'alekuk chebo let, kimoche kotenye ing'ololchi neranik, kimoche koteimwoiwech kora akobo kebeberta noto bo France, amune sikobwone biik chechang korutochin France kondoito eng emotinwek chechang. Ko kakosom biik chechang kole oye, kaikai sitakiwekun asinyo amu kacham biik. Okot profesait kai siya tugul ityem icheng professor nekobo Moi University sikonyo yenye itore ng'alekuk chebo let kemwa eng yotok. Anan ilene Hosea une kaikai kounotok? Kongoi, Balozi Peter Rono, amu angot akine kabisa safaritab Dennis ko kakasir kabisa amu kanetegei kabisa. Asome kora Dennis kotikechop much koek mutai anan koek Sunday nyikikesu safaring'ung, amu kakosom fans chechok anan biik cheisubech, amu programichu ketoi mi YouTube, mi Facebook, chang biik kabisa cheityin the program ako meche kabisa konai missing akobo France. Amu Dennis, meche sitimwowech kora, kikere county kou nebo Uasin Gishu, gavana nebo Uasin Gishu noto ko Jackson Mandago kokotokchigei emetab Finland kwai partnership ak emetab Finland. Kotinyimwowech kora ilechechi tos kiyaita ano partnership kora ku counties chechang kora sikotokchigei komut neranik kotokchigei olimbo France, amu kichenge solution kora through our show, through our programs, amu chang kandoik kora chesubi this program. Ko kemeche sitinye boroiwech missing ako ak kora kotinye boroiwech ak boisionik kora cheiyoe. So kesome eng kaming'inetab kei kele asikesom kele mutai anan ko Jumambili ak fans chechok kotiweke kora sikosikyi kikesu safaring'ung, amu ikere safaring'ung kabisa ko interesting ako kakimi kwenet kocherenganech muswoknotet, lakini mami ng'ala, makikiveni up amu kaicherech kora ile mokiven up eng sobet, komakikiveni up kora kemisho. So kiweksei kora sitinye kikesu kora ako sitikonech kora your parting shot, amu angen ale chang tugun chekoiro kora ole testai tai. Ikere neranik betusiechu ngonyor chito C+ konam rogoet akole ngatil shortcut, so konyor neranet ake tuguk chekaexpecten eng sobet kouit. Mi ng'alekab mental health, amoche kora sitimwowech ile une statistic chebo mental health eng olimbo France. Nimwowech kora ile riptoi ano France ngokaiyositu eng emetab Ufaransa, koriptoi ano biikab Ufaransa, biik chekakosekitu, tinye ketinye ketiny biik che people living with disability, tugun chechang. So ngasom Dennis sikosikyi kotiweke eng betutab Jumambili kotinye kebwa kikesu episode 44 nekakimi eng betutab rani. Ko kongoi, kongoi Hosea, kongoi Dennis. Oye, onyoiwech kat kasubikyok kosubkei ak muswoknotet. Mi rutoi inendet. Mi rutoi inendet Dennis akotokchingei kebebertab Mombasa. Maybe ng'yait kebeberta nebo Mombasa kenam inendet sikobit ketar tetutiet. Kakoyan biik chechang kole oye kararan kereschedulen, mwoe Raymond, mwoe Chepkoskei Prudence anan Chepkogei Prudence, kakole ake neu notok. So meche biik Dennis kosub atindiong'ung akoi mwisho ko sikewekun on Sunday. Okay, kot just for information. Ami okay. Oi. But I think Sunday I'm in France. Eh? Then we can go to Iweksei youyo France? Avago Sunday, okay. But again, in the next 2 hours, I'm in Nairobi. Actually, I come from I'm in Nairobi, not that way around. So in the next 2 hours, I'm here. Just our comment section and walk. Okay. Aweke Saturday usiku, by Sunday kama kawaida. So Sunday kotojenga kora komami ng'ala komuch Sikecheng'in inye Koi balozi Dennis. sipkeai ko Oi. kakoit France. So ngotep sikecheng'in Kale kotinye chi maswali ko comment section ngwang ameche sawa nguno karo maswali akawalu kot komi maswali ne directed directly ak ane. Aya. Kongoi, kongoi nye Dennis, kongoi. Ko siwe our page and then sikecheng'in ye kait France ye abwati ale ko muswoknotet eng yundo ko sawa asikiwekun. Ko ngot otinye tebutik osirchi our page asikobit kowolwok inendet Dennis, atya kosikyi kochob kopangankei sinyeketeschi tebutik chotok kakoteb yekiweku inendet eng part 2 nekitore tetutioni. Ko kimeche kemwa kongoi ak kesom nyoetab kat eng akwek tugul chekakosubech. Kosubkei ak muswoknotet komakimuch ketar tetutiet nebo betutab rani, ko kibendi sikiweku inendet Dennis ak yebata ketokchigei kebeberta nin Hosea. Kimeche kemwa kongoi eng akwek tugul chekosubech betutab rani. Kongoi Dennis, kimokun banda nemie itokchinigei Nairobi. Abwoti ale iweksei itokchinigei kebeberta nimbo France. Iwendi Nairobi atya iwe France, kokotekelen iwendi Mombasa, kaibunu Mombasa. Ko kongoi nye Dennis eng boroindo notok keib. Kongoi Hosea. Akoi yotok alechinok ngiberurok yekibendi ketokchinigei kechenge mokingen kele kitar Dennis ketokchigei ano kosikomwoiwech Hosea. Kongoi. Kongoi, kongoi, kongoi balozi Peter Rono, kongoi toon nekakitindoi. Kitinye toot kora neisubi eng line balozi notok kekure Chemursi, lakwet kabisa ne kikwai boisionik chechang. Kingotar kingotar high school kotoi kwalda mursik ipkekure Chemursi, ko kebrandan kosubkei ak boisiet noe. Ko Chemursi ni kenomchini olimbo county nebo Nairobi. Ko toot nekesubi eng line up ako siketet kora sinyikenyoru kekas kele ne nekiinspire, ne nekicher ini. Kikure eng kainet age Bwambok, mwanafunzi nebo University of Nairobi, lakini kikwai boisiet kabisa nekikomuch kosir angot biik kasi eng olimbo county nebo Nairobi. Angot ngotimi yobo lunch koibun mursik. Kebendi siketach inendet ang program. Kitinye kora toot kora neisubwech kobunu kebeberta nebo olimbo Darwin, Australia, notok ko Nixon. Kosubi kora from nyikebe kora olimbo Darwin, tikebendi kora siketokchigei kenyoru notok ko chito nebo Kadi Sacco olimbo kebeberta nebo Western Australia. Tikomi kora angot Daktari Solomon Kendakor komi lineup kosubi kora. Kitindoi kora angot Bernard Tanui Korir, ako tikebendi kora sikenyoru notok ko chorwetab balozi notok ko Eliud Kipchoge komi kosubi eng lineup ako fans cheisubi program nenyo ang betusiek tugul. So kongoi biik chok, akilen pole eng ng'olyotab muswoknotet nekabit eng betutab rani. Kimokwoki age tugul nemie awendi oritoni anan omunyi jioni ni. Ameche kityo ale mutai ongetuiye Kalenjin Global Church saa 8 nebo emetab Kenya ako saa 3:30 nebo emetab Australia, aketuiye kora Jumambili. Kiwechi kongoi eng biik chekchotachech olin kemi kebeberta nebo Cheptiret eng olimbo county nebo Uasin Gishu. Nerube nyikebendi county nebo Kericho ipkenyoru notok ko Joel Kimeto. Kerutoi koretab Joel Kimeto ak kesome fans chechok cheisubech tugul betunotok ipkikoti boiyot kemi live amu program ini koibot ine nekikonech tiendo, ine nekikwoiwech everything. Ko notok kibendi sikerutochi inendet ipkikat eng olimbo kurgat ak kaniset nebo Tumaini Fellowship Church ole Melbourne, Australia. Ak choronokab boiyot eng ole iboch akerektoi. Kongoi chito no akere koingioni notok kikure Deno. Dennis Kip, I am so sorry for connection issue. I will be in your disposal for any question. Notok ko kapkonyo notok ko chorwenyo notok to nekakitindoi kabisa kobun emetab Ufaransa nekibendi sikere schedulen nyiketesetai the interview kenamchini emet nebo olimbo France. Kongoi biikchok angamakwa kiy agetugul neming'in. Mokonyolchin chitab kolenjin kochelewan. Neninyoru chitab kolenjin kororiote. Itebe ile kaimilin nee kwotindoni. Kotoi kole kaimilan kit nekimwochi. Kikimwoe en wikit konye korori ra. Nyingonamgei chitab kolenjin ak kasarta. Yepchechito chitab kolenjin yemwou ra. Kuyemile labati yemen matonone. Ongekosun.